Приветтрин оҕолоор, мин билигин эһиэхэ наһаа боростуой фокуска үөрэтиэм. Ол онно наада биһиэхэ маҕан өҥнөөх лиис, кыптый боростуой, харандаас килиэй, стакан уонна төгүрүк бытаххай. Барытын баар гынныгыт, чэ биһиги салҕыы бардыбыт. Чэ билигин оҥорорбутугар биһиэхэ наада килиэйбит, лииспит уонна стакан. Бастатан туран килиэйбытынан стакан кытыытын үчүгэйдик сыбыыбыт. Килиэйдээн бүтэн баран, аны лииспитигэр ылан сыһыаран кэбиһэбит. Түргэнник сыстарын гына арыый күүскэ баттыыбыт уонна 2 мүнүүтэ кэтэһэбит. Дьэ 2 мүнүүтэ буолан баран килиэйбит куурбутун кэннэ кытыытын сэрэнэн-сэрэнэн кыптыыйынан кырыйан кэбиһэбит. Бу курдук. Онтон бытаххайбытын ылабыт, оҥоһукпут бэлэм уонна маҕан лиис үрдүгэр бу курдук ылан уурдаххына туох даҕаны көстүбэт. Бытаххайбытын ылабыт уонна бу курдук ылан сабан кэбиһэбит, оччоҕуна биһиэхэ бытаххайбыт сүппүт курдук көстөр. Иккистээн ылабыт, баар буолла. Билигин оҕолор эһиэхэ көрдөрүөм хайдах маны дьоҥҥо көрдөрөргө. Тарбахпытынан кистиибит уонна үрдүгэр ылан уурабыт, щелчок, сүтэн хаалла. Вау! Онтон иккистээн тарбахпытынан бүөрүүбүт, ыллыбыт, уурдубут, монетабыт баар буолла. Бу курдук боростуой фокуһу эһиги табаарыстаргытыгар, аймахтаргытыгар, бырааттаргытыгар көрдөрүөххүтүн сөп. Наһаа боростуой.